Малпанъёс, улӟем сьӧд кыйёс, сюлэмез кортчыло, пасяло. Зӥб вал кин ке кышкасьтэм пыдыныз, я дума кин ке гозыен. Сюлэмы, мискинь сюлэмы, быдэсак малпанэн сюпсемын. Эрик Батуев, кылбурчи, писатель, публицист, журналист. Кинлы ке воксё валантэм та егит автор, нош кин ке синмаськемын. Одӥгаз учыре ненег, нош мукетаз пеймыт буёлъёс бырйыса чильпаз со аслэсьтыз нокинэн но сураны луонтэм пужызэ, верос пужызэ, кылбур пужызэ, улон пужызэ. Кылбуръёсыз бадӟымесь ӧвӧл ке но, отчы понэмын туж бадӟым пуштрос, философской кылбуръёсыз. Со кылбураз вот быдэсак малпаськись Валера. Валералэсь одӥг книга нимзэ но мон ӧй пумита ӟеч. Куке со сётӥз «Гольык» шуыса, мон шуи: нокин азьын гольык кыллиськон ӧвӧл, Валера. Со шуиз: со прямой значениен ӧвӧл, переносной. Мон возьматыны туртӥсько, мон чылкыт шуыса. Вакчи, туж вакчи улон сюрес. Кушто шур, пыро Можга. Валералы 6 арес. Атас пӧръя азбартӥ, курегъёсты со ӧте, анай пӧръя гидэтӥ, пудооссэ со ӧте. Собере Можга, веттехникум, бӧрысь Хабаровск. Мон кунгож сьӧрын, солдат, торъёс лобӟо ни дор палам, киноын сямен потэ вазем, анайлы тӥ вералэ салам. 1990-тӥ ар, Москва, МГУ, журналистика факультет. Шахмат часъёс вылэм, туж дыртыса весь югето борддор часъёс. Сюлэм югетэмлэсь но ӝог соос сьӧры уиськисько циферблатсы кузя. Котькуд пусэ вутскем потэ, ваньзэ тодэм, валам. «Аргументы и факты», «Независимая газета», «Московский комсомолец», Афганистан, Палестина, Таджикистан, Югославия. Пичи нуны возьма Лейла, ныл вордскемез куре, пиос вордско война азьын, соин ик ныл куре Лейла лушкем вӧсяськонын. Москва. 2002-тӥ ар, южтолэзь. Вакчи, туж вакчи улон сюрес. Ну, кызьы сое вералод, анай сюлэм? Ыж тай, 32 арес но ӝыны пидэ. 2 толэзь но ӝыны со папаезлэсь кылиз. И туж со зэмлыкез яратэ вал. Синтэм синмысь синкылиос чурен-чурен васько. Вӧсь адӟонэ уго сюлмын, отын соос вордско.